Lamsao Smai Mobile TV nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk sono ang tini phaiwi sok phaijak. Ang tini phaiwi sok phaijak Doro Singh Jamatia Kherphangni nogo Pitra kami tei Khama Moyal. Or jagao ang kok thaisa thani salaimani chini sir Hoda Okra bo bai malaikha, bono kisa kok swngnai. Taklai bisibo bo bahairok bo je Baba Goriani puja khaimani agini sai juda kuk de wngnai ba agini hai de tongnai je taklai puja khaimani, omo no kisa kok salainai chini ha Hoda Okra bai. Puila o sir nono lamsao Smai Mobile TV o. Hambai. Sir. Media songno, ha, ha. Taklai bisibo bahai bo agini hai puja wngmani hai sai taklai teibo de juda kuk wngnai omo tahai rok ta. Puja to niyom riti niti to agini hai no tongnai. Tamo hwnkhe ba borok jome o jomaiya bo tini uporo nirbhor khlaiwi kaham kuk diner por din se kaham khlaiyani chesta bo nalai tonglaimani ba, kaham kuk khlaiyani chesta nalai tongo. Tei asa khlaio chini baba no chwng proti bosor no bosoro waisa hom dodom khe palai laima ba. Chwng agi rogo sudu Jamatia simi khe palai laio, tabo hwnkha khe motamoti sarbojonin wngwi thangla joto dophani borok rok no phaibo sok paile hamba borok bo bangnai. Adunik haino, adunik bisingo teibo adunik wngphinai kwcham phano bo hai wngnai ta. Hwnkhe sir, tei kaisa kok swngsiwano taklai bisibo first puila Boisak hwnkhe no apnani parao no soknai. Chini Baba Goria mwtai kotor taklai first nini parao no hwnkhe obono twiwi bahai nwng kok sanai, bahai kok sanai. 2003 salo baba parani aphuruni o kherphang tongmani, aphuruni kherphang sejakma pore tabokno aroni o yapri rwnai. Kwchar majoro jodio, ayang Toksa para guriani thangphuru srasa lengla langlaha, haiphano para para guri liya, nok thang, nok proti guri liya, taklai hwnkha khe nok proti gurinai jotono khatungjak para protibesi rok. Tei jotono tabuk simi se sani thanglangkha o khelar ma to charidik diya flag kailaiya de ba? Bo hai khe flag kaijak wng bailaha, somosto kisu poriskar wng bailaha, tabuk joto ready. Hai sudu Baba Goria sogani baki. Sogani baki, ta borok lanja soksi tonglai. Hwnkhe tei kaisa kok swngsinai sir, je Baba Goriani thani o hachal saphani phainai. Keba hachalni phainai, keba saphani phainai, obono bahai kok kwchar muchuk chini Jamatia ha hodani kwlaiwi nwng khoroksa SA Jamatia hodani okra. Kok kwcharani muchukmani khe hachal wngthung, sapha wngthung, babani thani bo phaiyani joto phaimano, boni kuno bada kwrwi, bigno kwrwi, tamo khe oroni o phaila ha kha khe babani riti niti, ker kwthar kwbwi o jinisno kaisa twi phaidi. Phaila hwnkha khe kuno osubida wngya, babani thani ba sasa bisa mane bono khunukla hwnkhe aradhona khlaila hwnkha khe boni moner basona puron khlai rwnai baba hwnkhe omo hai. Kajai babani thani o kuno hachal saphani kok kwrwi jotono phabo phaimano, phabo phaibai langthang ta bo hai. Hwnkhe sir tei kaisa kok je sir chini Baba Goriani thani o emon je khoroksano ang nukha je Muslim si chini Baba Goriani loge o hingwi tongphaimani nukha ta. Hwnkhe obono kuno Muslim ma phaiya hwnwi kuno mana kwrwi de, obo hai de? Chini thani o Muslim bo kwrwi, Christian bo kwrwi, alka Buddho dhormo hwnwi bo kwrwi, Jain hwnwi bo kwrwi. Je baba no sadhona khlai manai, boni asol phai mano. Ani chini thani o bo hai kuno dhormo ni bhedabhed kwrwi. Bo jekhane baba no Muslim wngtwtwi baba no bo aradhona khlai tongo. Bo jetwi baba ni mohima no bo kisa busi le ha, hai wngwi baba ni thani o bo diyai phaiyo. Khe bo jeta prarthona khlaimani bo puron wngmani porei no bo oroni o phaiyo. Jemon chwngbo haino, chini nok rogo, gristi rogo, kuno karone musuk rok hajakliya sokliya hwnkha khe chwng bodor mukamo thangwi chwng o je aroni o khunuwi akoi kobokla hwnkha khe chini gristini musuk rok akorok poder por chwng surokha ma twi thik bo haino twma Muslim twma Christian twma boni kuno borok le borok, borok le jati le jati jebla Bo mwnwi soklai achai phaila babani bwsa, baba kono somoyo nini nwng Christian pho, nwng Musolman pho, nwng Jamatia pho hai khlai phariya ta. Omo babani riti niti. Tamo khe ker kwthar kwbwi aswkle tongmani nangnai. Aswk se kok. Belai no hambai sir no, chini Baba Goria ni thani o je phainai buisu o hin sama, phainai hin tongnai rok bono bo chini Baba Goria ni thani o je phainai hin tongnai obono chini hoda okra ni khukchwi rok khna khna kaham kwrwng khe joto phaidi hwnwi, kintu thaisa kok kwchar kha, teibo kwchar kha kaham ker kwthar kwbwi. Obo sibila na main khe na. Main khe bo na. Belai no hambai sir no jora romani bagwi. Hambai, hambai, hambai.